Асхыс аймаанда чонға тоғыс пирер кирекке хабазары муниципальнай программа хоостыра чыл сай чайғы туста 14–17 частығ саарбахтарға ахча тоғынып алар оңдай пирілче. Пӱӱл анзына 100 000 салковай кӧрілген. Че пандемия сылтаанда ол толдырылбин халған. Аннаңар комитеттің тиестегі чыылиинда ол сурығ хатап турғызылған. Іди 15 ноябрьдаң 26 ноябрьға теере олғаннарны культура пірігістерінде тоғындырарға чарадығ алылған. Пылтырғы чылларда пу кирекнең ӱгредіг устанызы айғасхан полза, пӱӱл ол культураа пиріл парған. Оларға хабасча аймахтағы чонға тоғыс пирер кін паза саарбахтарнаң тоғынчатхан полиция пӧлии. Ноябрьдаң сығара тоғыс пасталысхан, піс палалар табығыс, тоғыс палалар, пістің комиссия по делам несовершеннолетних, ниме, палалар таап пирген. Піс управление культурының штатный расписаниеде алызығлар иткебіс. И 15 ноябрьдаң сығара палалар тоғыстарын пастааннар. Пӱӱнгі кӱнде 15–17 частығ прай тоғыс олған істенче. Оларның аразында сайбаға тартылып, санға турғызылған саарбахтар пар. Амғы туста аймах кінінде читі кізі істенче. Кӧзідімге алза, культура туразында ікі оолах. Николай Фёдорович Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде улуғ син. Паза библиотекада ӱс студент тоғынча. Ағаа хоза Апчынай аалдағы паза Пилтірдегі культура тураларынзар пірер олған кирілген. Олар пеер ӱгредіг тоозыл парза килчелер. Чииттер пір кӱнде 4 час аймах тоғыстар толдырчалар. Паза чарым час тынанчалар. Саарбахтарны істенерге аларға прай кирек пічіктер тимнелген. Амды полғаны ла 2 неделя істеніп, 7 муңҷа ахча тоғынып алар. Анзы хысхы тусха посха хорадынарға уғаа тузалығ полар. Мин сағынчам, ол тоғыс оларға тузалығ, олар ӱгреніс соонаң килчелер, тоғынчалар, оларға ахча, ам хысхы пасталызар, оларға кип-азах аларға кирек, анаң арты ол ахча артых полбас оларға. Олар постарының официальное трудоустройство, я, олар постарының трудовой книжка, стаж полар олардың. Мин сағынчам, уғаа тузалығ ниме. Я, анаң андар тігі чылларда, мин сағынчам, пістің управление культуры тимде палаларды тоғысха аларға. Асхыс аймаандағы ӧӧн библиотекада пӱӱнгі кӱнде пу программаҷа ӱс студент істенче. Олар мында 5 час иирге теере пол салчалар. Мында ӧӧн пӧгін кинделерні иптебізерге, полыс пирерге, талал парғаннарын чапсыр саларға. Ағаа хоза олар мында хынығ литература таап алып, хығырарға ынанчалар. Чиит улусха кӱннің сай тоғыс табылып ла парадыр. Кӧп чыл істен салған библиотека тоғынҷылары мындағ полызығның пастағызына тузаланчалар. Палаларды піске пиргеннер, 15 числонаң сығара полызығ итчелер піске олар, пыылығ чысхлап пирчелер. 15 число, ну. Пу библиотекада мин тоғын парим, так, 30 азыра чыл уже тоғын салдым. Ам пыыларны чызалмаан, мидис позы сол, пістің здание улуғ, и палалар пиргеннер піске. 15 числонаң ала ол палалар піске полызығ итчелер мында. Пыылар чысчалар, и газеталар подшивать пол пирчелер. И тасхары территорияда убираться поларға полысханнар тоже мағат. Асхыс аймаанда пу программа хоостыра чыл сай саарбахтарны істеніске тартып, посха ахча тоғынарға ӱгредерге, пос тусты тузалығ иртірерге паза аймах тоғысты ӧменең толдырарға кӧніктірері полча. Пазағы чылларда Асхыс аймааның культура устанызы олғаннарнаң мыннаң андар ӧткін тоғыс апарарға пӧгін тутча. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.